Mga ka-K5, pinakamapaso nga balita yana mismo nga mga pangangorason didi ha Catbalogan City, kun diin may-ada natabo nga pan-hold up pa ha may Grand Tours didi ha Catbalogan, tulo iton suspect, kun diin usa iton namatay, mga ka-K5. Adi kita ha may Samar Provincial Hospital yana nga mga pangorason, kay gindara ngadi iton duduha nga suspect, kun diin iton usa in namatay, ngan ha pagkayana samaran iton usa. An usa naman in at large pa. Nakatakas iton usa, mga ka-K5. Anyways, an aton pinaka-latest nga impormasyon nga nakuha, igre-refer ha Tacloban iton samaran na suspect. Samtang iton usa naman in aadi iton patay nga lawas ha pagkayana ha Samar Provincial Hospital. So far, amo iton aton pinaka-latest pa yana nga impormasyon nga nakuha, no? Matapos iton natabo nga pan-hold up didi ha may Grand Tours Catbalogan, kari kanina la, mga ka-K5.